Ambiang, Liat Pantokan, Sogabe Tua. Hupasahat hami ulos nami on, dalan nami ma tangiang. Asa Tuhanta ma na parorot hamu sahat tu na saur matua. Musik. Lalu, lalu. Marhite ulos herbang, dalan nami on ma di tangiang tu Amanta Debata, asa anggiat tu angka na naeng ro jumpang na jinalahon dapot haliluan di hamu saluhutna di angka pamoruon nami. On pe, ulos na ganjang do, saluhut rambu jala ulos na hapal. Asa ganjang pasu-pasu ni Debata tu seluruh keluargamuna. Jala anggiat barita horas barita gabe tu ulaon on, begeon nami sian hamu angka pargellengon nami. Alani i, hupasahat hami ulos on tu hamu annon, las ma daging dohot tondimuna. Ima. Musik. Musik. Di hamu amangboru. Dohot amangboru, bolas nai, jadi soal tu amangboru. Kebetulan agak simalolong ko nangkin, ini mana dah dulu kau stop. Mauliate ma amangboru ate, tapasahat tu Amanta Debata. Didok situatua, molo sinuan bulu inna, bulu do tubu. Molo sinuan na denggan, na denggan do tubu. Angka ulaon na denggan do na taula di bagasan sadari on. Mangkorhon las ni roha dohot pasupasu na sian Debata. Hamu ma na gabe parsinabung manang parsaut ni ulaon on. Dohot amangborungku ma songon na gabe protokol. Hira dos ma hita ate amangboru ate. Sada do pangidoan tu joloan ni ari on. Ndang olat ni on hubunganta. Ganjang dope angka ari-ari. Alani i do, tangis pasangan hita amangboru da. Ra tingki on hami pasahat tu hamu. Ndang huboto marsongon aek na hupasahat tu, ndang huboto. Susar do di bulu turun tu gabe na inna i do. Songon i partuturon i lam tu bagakna. Alani i, on ma ulos sipasahaton nami tu hamu. Ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu. Hapal ma pasupasu ni Debata tu hamu saluhutna. Nang di angka na manguluhon angka ulaon di tongatonga ni Raja Siambaton, lomo pimarna. Ganjang ma barita horas begeon nami sian hamu tu joloan on, angka na uli na denggan. Asa pinantik hujur ma di jolo ni tapian. Tu dia pe angka amangboru mangalangka, sai dapotan parsaulian. Emma tutu. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok, Debata ma antong silehon tua, sude ma hita diparorot. Emma tutu. Hupasahat hami on do tu hamu dohonon nami songon hata ni situatua, asa sahat solu ma sahat tu panggabean di gokhon i. Horas ma hita leleng mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, dipasupasu Amanta Debata. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, gabe. Baen hamu ma jo amang musik na hombar tusi.